أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين. أما بعد. Лераме бусалба нах. АллахӀ Дала боху шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь: «قل سيروا في الأرض فانظروا», боху. Кху латтехь шу лела боху, шу хьовса боху. АллахӀа хиларна дуккха тоьшаллаш ду шуна боху кху латтехь. Шу кху латтехь лела а лелаш, АллахӀа хиларна долуш долу тоьшаллашка хьовса шу боху. Тахана вайна хьагуш долу Ӏаламаш хӀокху гонахь хьовсийша, субхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду хӀара. АллахӀ Дала боху шен сийлахь хилла долу Къуръан чохь кхечу аятехь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه. ХӀара ду-кх хӀара боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хьакхвеллан долуш долу хӀума ша дерриге хӀара ду-кх хӀара боху. ТӀаккха гайтайша шайна боху АллахӀ Дала, и АллахӀ Дела воцуча кхечара кхоьллан долуш долу хӀума хьагайтайша боху. СубхьаналлахӀ.